Evet sayın seyirciler. Tufan Şov'a hoş geldiniz. Benim hiç sorun olacak da ilk hayat şeyimi anlat. Anlayın işte ya. Sizin gibi akıllı seyirciler var ya. Her neyse bu ilk cumartesi günümüz. Fırsat olursa ve beğenilerinizle öbür cuma, haftaya cuma da yapmak istiyoruz. Pardon, cumartesi yanlış söyledim. Bugün günlerden cumartesiydi. Tarihi bilmeyenler için bugün 18 neydi lan? 18 Ocak 2014 Cumartesi, saat kaç onu bilmiyorum. Her neyse bakarsınız ona da siz. Sonra bu cumartesi işte ya 2014'te yapıldı ha. Ona göre ha. Birinci bölüm, ikinci bölüm oraya karıştırmayın yani. Birden başlayın sonra atlayın. Sonra işte arkadaşlar şimdi benim en sevdiğim renk siyahtır. Ne işinize yarar bilmiyorum ama. Kameramanımın bir de söyleyebilirsem kameramanımın yok pardon ya. Kameranın sahibi Pelin adlı kızdır. Aman be. İyice espriye tavaldım. Boşun. Sizin gibi seyirciler anlar zaten benim. Kameranın sahibi benim yanımda çoğunlukla dans eden, beraber yaptığımız ama onun hiç görmediği, yani bazen görebilirsiniz ama o arkadaştı. İşte anlarsınız. En sevdiğim oyun Minecraft'tır. Minecraft'ta kareler vardır. Pardon çıldırdım ben. Pardon ya ne Minecraft'tı ya. Özür dilerim arkadaşlar. Annemin adı Cafer'di. Babamın adı ise ay çok heyecanlıyım şu anda. Hadi gidiyoruz, toparlanın. Ya bu sesi duymaktan nefret ediyorum. Öbür videoda inşallah devamını anlatacağız. Ve mutlu